Yeah. Dumelang, ke ra ditoro ka lebitso hore ke fihle mona ntse ke sebelwa ke pitso. Hodiswa ke lekgwele le fokang ka ra tshepiso. Shavile ha o sa tsebe tla etsa dipatlisiso. Lefatsheng leo ke mo pale ileng ya qala teng, qalong jwalo ka leqhephela pele dibukeng. Ha o phetla o ntso kenella hantle ka hara taba, o tobile o sa tlole mola jwalo ka haraka. Rara o ile a theola matla ha o tla hlaha moshanyana ka tlasa maru le letsatsi a mo apesa kganya hore le yena ha hlahella ka hara thaka tsae. Ebe setshwantsho sa lesedi a hlaya bonahala ha ke thola ke nahana ka tsena tsohle kaofela, le ha tsona di le kae. Ke ithuta ho amohela o rate se leng sa hao, kamano e sa tlo fela. Ha ona ntho ke tla e etsa ntle le ho itebohela. Ke a leboha ho tsoha mehla le matsatsi, ke na le tjheseho le mafolofolo ka hare a tuka malakabe jwalo ka mollo wa patsi. Ke tsebe le ho itshetleha ha ke lo wela fatshe. Ke a leboha ka metswalle le lelapa ba emelle nna mona ho tla mphumula dikgapa. Ho thola tshehetso e kana ha se ba bangata, ke hona hantle ha lerato le iponahatsa. Ke a leboha.